Diyos marahay na aldaw po sa Indugabos, as in welcome po sa selebrasyon kan Misa nin Banwaan. Sa Santa Misa pong ini, idolot niya toan sa tong mga personal na pamibi as in mga kahagadan, as in ang mga minasunod. Pasasalamat dolot ni Nene del Rosario, Felix Riva, Salve Cabral, Dote Monte and family, Virgie Balang. Pasasalamat sa mga biyayang natanggap as in sa marahay na paglalakbay ni Arnold Kirby Bunyag as in Jerome Rodriguez, dolot ni Binang Bunyag. Pasasalamat as in petisyon ni na Lorraine Evana Clarete, Lorraine Evanine and Robert Ivert Jr., Lawrence Ivan Rubio. As in pasasalamat and birthday blessings ni Maricor Grijalvo, dolot ni Melva and Felipe Grijalvo and family. Sa kaumayan kan mga naghehelang na miyembro kan CRC and LLFCC, specialmente ni Salve Cabral and Tebe Hamunde, para sa Diyos no na tabang sa pagsasadiri, dolot ni Nene del Rosario. Para sa Diyos no na paggiya, as in marahay na salud, ni na Arnaldo II and Arnold Kirby Bunyag, dolot ni Binang Bunyag. Asin ni na Maria Faye Donna, Viel Maria, asin Jerome Rodriguez, ni na Cindy and Carmen Bunyag, dolot ni Binang, asin sa kaumayan sa salud ni na Salve Cabral, Milky Hizo, and Evelyn Marco, dolot ni Salve Cabral. Para sa mga kalagan mga minasunod, ni na Lorenzo Juan, Arnaldo, Baby Gwen, dolot kan Bunyag family, Veronica, Antonio, Belen, Oseas, Jaime, Rodrigo, Cornelio, Antonina, asin sa mga kalag sa purgatorio, dolot ni Nene del Rosario, sa kalag ni Nicario, dolot ni Felix Riva, sa mga kalag sa purgatorio, dolot ni Salve Cabral, asin Melba Grijalvo, sa kalag ni Marcos, dolot ni Antoinette Fornoles, sa kalag sa purgatorio, dolot ni Dote Monte, Antoinette Fornoles, sa kalag ni Nazaria, Luisa, Alfredo, Alfonso, Etera, Paz, dolot ni Malu Bendicio, asin sa kalag ni Virginia, Manuel, asin Salvador, dolot ni Del Fornoles. Ngunyan iyo ang kaduwang pulong Domingo kan ordinaryong panahon. Inutob ni Kristo ang misyon asin kaligtasan para sa gabos. Minawot niya na ang gabos madara sa kahadean kan langit. Ang tema kan liturhiya niya tungon niya na Domingo, iyo na ang gabos inaapodan na magbaklay sa dalan nin kaligtasan. Ipamibi niya to sa selebrasyon kan Eucharistia, nagabos kita magkaburunyog sa paghingowa na makamtan ang grasya nin kaligtasan. Ang satong selebrasyon pamamayuhan ni Reverendo Padre Darius Romualdo, Chancellor kan Archdiocese kan Cáceres. Matindog po asin maugmang awiton ang awit sa pagpuon.
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Gabos kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, patin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang satong mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Maherak ka na, maherak ka, Kristo, maherak ka, Kristo, maherak ka, kagurangan, maherak ka, kagurangan, maherak ka. Ayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga taong marahayan mo. Noong maumi ika, rinurugyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamura, pinapasalamatan mi ika, dakula mo, kamurawayan, kagurangnan na Diyos, adeng langit nun, Diyos amang makakamang, kagurangnan aking bugtong Yesu Kristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kuaan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa tukan Ama, kaheraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan uro kahalangkan. Yesu Kristo kay Man, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, Ika o Diyos na nag-andam para sa mga namumuot sa imo, kan mga dai nahihiling nakarahayan, pabulosa an kaladman kan pagkamuot mo sa samong mga puso. Tanganing kaming namumuot sa imo sa gabos asin orog pa sa gabos, magkamit kan sa imong mga panuga, na nangungurog sa gabos na pagmaot. Huli kay Yesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Amen. Liturhiya kan tataramon, matukaw po.
Ipinapahayag sa enot na babasahon, nayaon ang pangangalokan kan Dios para sa gabos na makisumaro sa gawe nin pagpapabanal. Hinanyugon po niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Siring ang sabi kan kagurangnan, utuba ang katanosan, gibuha ang kasuriputan, taharanina ang sakong pagliligtas, maabot na, asin ang sakong kasuriputan, ihahayag na, ang mga dayuhan na nakikusumaro sa kagurangnan, tanganing maglingkod sa iya, tanganing mamuot sa ngaran kan kagurangnan, asin magisyang surgoon, ang gabos na naguutob kan Sabath, na mayong paglapastangan, asin nagdadanay sa sakong tipan, dadarahon ko sinda sa bukid kong banal, asin papaugmahon ko sa harong nin pamibi, ang sa endang mga tinutong na atang, asin mga sakrifisyo, maaako ko sa sakong altar, taan sa kong harong, aapodon na harong nin pamibi, kan gabos na banwaan. Tataramon, kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryal. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan, O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan, kaugayan kita kan Diyos asin bendisyonan. Paliwanagon niya sa to ang sa iyang lalawgon, na maaraman sa bilog na daga ang sa imong dalan, sa gabos na nasyon ang sa imong pagligtas. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan, Magugma asin magkurahaw ang mga katawohan, ta hinuhukuman mo ang kinaban sa kasuriputan, hinuhukuman mo ang mga banwaan sa katanosan, asin ang katawohan sa daga inaantabayan. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan, Magpasalamat sa imo ang mga banwaan, O Diyos. Magpasalamat sa imo ang gabos na banwaan. Bendisyonan kita kan Diyos. Matakot sa iya ang gabos na puro kan daga. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. Si San Pablo naglingkod para sa gabos. Siya man nagrokyaw kan marahay na bareta sa mga pagano. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, ngunyan nagtataram ako sa Indo na mga Gentil. Sa sukol na ako apostol sa mga Hentil, iginagalang ko ang sakong paglingkod. Tibaad lamang mapainom ko ang sakong lahi, asin sa siring maligtas ang iba sa inda. Takon ang pagpalayas sa inda, pakipag-ulian kan kinaban. Ano daw ang pag-ako sa inda, kung bakubuhay, hali sa mga gadan. Tadai mababawi ang mga biyaya, asin pangapodan kan Diyos. Tasiring na kamo kaito nagsuwail sa Diyos. Alagad ngunyan, nahirakan huli sa saindang kasuwailan. Siring man, sindagon yan nagsuwail sa pagkaherak na nakamta nindo, tanganing sindaman ngunyan mahirakan. Linaom kan Diyos, ang gabos na kasuwailan, tanganin ang gabos mahirakan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po sa pagrokyaw kan marahay na bareta.
An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo susog kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagliklik si Jesus sa mga rona nin Tiro asin Sidon. Uya, sarong babaeng Kananeya na nagluwas sa teritoryong ito, nagkukurahaw na ansabi, kay raki ako, kagurangnan, aki ni David. An aki kong babae, makuring sinasaniban nin demonyo. Mayo siya sa saiyang isinimbag. Nagdulok ang mga disipulos asin nakiulay sa iya na ansabi, subulan siya, ta nagkukurahaw sa hurihan ta. Nagsimbag siya, day ako sinugo, kundi sa mga nawawarang karnero kanharong nin Israel. Nag-abot, nagsamba sa iya, na ansabi, kagurangnan, tabangi ako. Nagsimbag siya, bako magayon nakuahon ang tinapay kan mga aki, asin idaklag sa mga ido. Nagsabi ang babae, opo, kagurangnan. Alagad ang mga ido, nagkakakanman nin mga rakdag na nauhulog hali sa lamesa kan sa indang mga amo. Danga nagsimbag sa iya si Jesus, o babae, dakula ang sa imong pagtubod, mangyari sa imo, susog sa buot mo. Asin umayan ang aki niyang babae kan oras na ito. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Diyos maray na aldaw sa indo mga tugang. Si Mahatma Gandhi sa iyang autobiography, nagsabi kang siya estudyante pa, nabasa niya ang Biblia, sin nahiling niya ang kagayunan kan Kristiyanong katukduan. Nahiling niya na si Kristo ang simbag sa problema kang India, manunungod sa caste system. Itong may mga kategorya ang mga tao. So seryoso niyang pinag-isipan na mag-convert sa pagka-Kristiyano. Then sarong Domingo, nagdesisyon siya na kaulayon ang sarong ministro para masabi niya na ang sa iyang plano. Alagad paglaog niya sa simbahan, dahil siya pinalaog kang Asher. Asin, sinabihan siya na magsimba na lang siya sa mga kapareho niya o mga kaarog niya. Kaya naghali siya, asin dahil na nagbalik-balik pa. Sabi niya, if Christians have case difference also, he said, I might as well remain a Hindu. Kung ang mga Kristiyano may kategorya nin mga tao, mas paray pa maging Hindu. Mga tugang siring kay ni ang naranasan kan babaeng Kananeya sa Ebanghelyo ngunyan. Nakaranas siya ng diskriminasyon. Sa Ebanghelyo, ang babaeng Kananeya nakimaherak sa kagurangnan na bulungon ang sayang aking babae na sinaniban ng demonyo. Nakakangalas na ang babae inapod si Kristo na kagurangnan aki ni David, samantala na siya sarong Gentile, sarong pagano, bako siyang membro kan komunidad na mga Hudiyo. Samantalang ang mga leader kan mga Hudiyo, day nagtubod ki Kristo. Sa inot, day ko ta na pinapansin ni Kristo ang babae, kamahiling tang tulong beses day pinansinin kagurangnan ang babae. An enot, ang sa iyang silensyong pagtratar sa babae, sa inot na pag-apod, mayo lamang tinaraman kagurangnan. Pandua, ang sabi niya, ang sa iyang misyon para sa mga nalalagalag na karnero sa Israel. Dahil na naman napansin ang babae. Pantulo, sabi niya, bakong marhay na ang tinapay para sa mga aki, kuahon, asin ibahog sa mga ido.
Alagad porsigido ang babaeng Kananeya, dahil naguntok. Kadakol siyang kaipuan na lampasan bago mapatunayan ang sa iyang pagtubod. Tulong R ang dapat niyang malampasan. Rasa, race. Hali siya sa Tiro, asin Sidon. Hali siya sa mga riyon na ini. Iniyo ang lugar na kung saan ang mga tao isinumpa. Hali sa riyon na maraot ang gawi pag-abot sa reliyon. Hali sa reliyon na Gentile or pagano. Pangduwa, kaipuhan niyang malampasan ang reliyon. Sabi ta na nga ni, pagano siya, Gentile, Hentil. Then, kaipuhan niyang malampasan ang rasismo, racism. Sabi kan mga disipulos pahalion, dahil ibaan sa iyang rasa, bako siyang Hudiyo, bako siyang kaayon sa komunidad. Dawa kita kung minsan, igwamang kitang ugali na rasismo. Pag nakahiling kitang hababa na klase nin pagkatao, habo taman makihalubilo sa inda. Pero pag nakahiling kitang maputi, Amerikano, Europeo, garo attract kita. Pero pag nakahiling man kitang mga araag taon, bias na tulos kita. So iyan, kaya po niyang ma-overcome ang rasismo. May pagka-arrogante, kasi pag i-insulto ang apod kan mga Hudiyo sa mga Gentile, ang apod sa inda mga maating ayam o ido, kumbaga sa terminota, asong gala, asong kalye o askal. Pero sabi nin ibang commentators, ang ginamit nin kagurangnan, bako man talaga itong terminong askal, idong layas, kundi itong ido na ginagastusan ta. Di ba? Ang mga ido mo niyan, ako, may kabisto ako, mapabulog kang mga ido, dakul ang sa iyang ido, ginaabot 15,000 ang bayad niya kada simana, pabulog. May diaper pa yan, binabakalan pang t-shirt o mga mga suklot, di ba? Pagpabulog sa nakain, 500 na. Dog pa ang bulog ko. Di ba? Mapabulog kang ido mo niyan, hababa na ang 500. Yan inapod na grooming. Samantalang ako, mayo ng binubulugan, nagtitipid ako ang ido. Dahil, diba? Sabi ninda, ang ginamit talaga, itong papi na tataramon. Diba? Itong inaalagaan ng mga ido. Pero sa mga Hudiyo, ang paghiling ninda sa mga Gentile, sa mga pagano, iyon na itong maraot ang sa indang paghiling bilang mga askal, mga ido na kalye. Yan ang termino na sinasabi ninda. So mga tugang, inininhulita ang mga Gentiles, ang mga pagano, bakong kaayon sa komunidad nin mga Hudiyo. Dahil sinda kaayon sa planong kaligtasan para sa Israel. Kinokonsidera sindang mga parakasala. Kaya maintindihan niya to kung gurano kararom ang karanasan kan babae pag-abot sa rejection, tangani na matisting ang pagtubod kan babae. Sa Ebanghelyo ngunyan, madadangog niya to. Ano ang challenge na ini para sa sato? Enot, ang satong misyon sa paghiras kan pagtubod, asin pagkamot nin Diyos, bako sa nasa laog kan pamilya, o sa mga kabistuta, o komunidad, kundi sa gabos na satong nasasabatan, katoliko man o bako. Ini ang satuyang purpose, di ba? Sa satuyang mga komunidad. Na maiwaras taman, maihiras ta, ang pagtubod na satuyang inako. Dawa sa ibang reliyon, dawa sa mga taong parakasala o bakong mga parasimba. Girumdumon ta, pinara nin kagurangnan ang kaulangan na nagbabanga sa to, reliyon man o rasa. Pandua mga tugang, na magkaigwanin inapod niya tong porsigidong pagtubod, perseverance. Perseverance means to go through obstacles and achieve your goal, to hurdle all obstructions and get to the finish line. May kasabihan kita, keep your eyes on the prize. Ang satong mata nakaturuhok sa premyo na naghahalat sa sato. Iyan ang nagtutulod sa to. Tangani na magpursigi
magkaigwa kitang persistence. Maging persistent kita sa satuyang mga kamautan, sa satuyang mga kahagadan sa mahal na Diyos. Alagad, may mga panahon na dai nagigirong an sa tong kagurangnan. May mga panahon man na tinatawan kita nin dahilan kung taano ta dai itinatao an sa tong mga kahagadan. Asin, an mamundo sa gabos, igwang mga panahon na kapaitan sana ang satong nakukua bilang balos sa satong mga pamibi. Alagad siring sa babaeng Kananeya, day dapat kita magsuko o mag-atras sa pagpamibi. Hilingon ta, para sa babae, ang sa iyang hinahagad sarong bulawan, sarong tunay na yaman. Ano yan? Ang kaumayan kan sa iyang aking babae. Dai siya nasupog magkurahaw sa tahaw kan kadakol na tawo. Kagurangnan, kay raki man ako, asinan sa kong aking babae. So dakulon ang halimbawa kang inaapod niya tong persistent faith. An istorya sa Ebanghelyo ngunyan, sarong pagpahiling kang porsigidong pagtubod. Porsigidong pagtubod. Hanggang sa satuyang kagadanan, di kita pwedeng magbutas sa pagtubod na iyan. Ang babaeng Kananeya day naguntok hanggang dai niya nakua ang pinagmamaot. Matugang, let us do the same. Persistent in our prayers and storm heaven with our prayers. Pantulo, ang pagtubod na nagpapakumbaba o mahuyong pagtubod. Nagmamaot kita, alagad binubugtak ta sa kabutan ng Diyos ang satong pamibi. Sabi ni San Juan Mary Vianney, we are beggars who must ask God for everything. Garo kita mga paralimos sa Diyos na naghagad kan sa tuyang gabos na pangangaipo. Sinapo kan babae ang malanit na tataramo ni Jesus. Sabi niya, dae maninigong ipakakan sa mga ayam ang tinapay na para sa mga aki. Inako niya ang kasusupgan, asin an mahuyong buot, sinimbag niya, dawa ang rakdag sa lamesa, dakulang pakinabang na sa mga ayam. Rakdag sa ng biyaya nin Diyos, kadakula na yan sa to. Kadakula ng maray. Huli kan sa iyang mga simbag, nagbirik ang pag-iisip ni Jesus, asin ang lumoy ang sa iyang puso. Rakdag ang hinagad, alagad bilog na tinapay ang sa iyang inako. Matugang, ang mga disipulos, makapirang beses sinabihan ni Jesus, mga maluya ang pagtubod. Pirmi niyang sinasabihan ang sayang mga disipulos, alagad girumdumunta, dakol ang mga parokya na ang patron, mga disipulos ni Jesus. Lugod, makaguno kita nin dakulang inspirasyon sa babaeng ini, na iyo sa nasa Ebanghelyo, ang sinabihan ni Jesus, dakulaon an sa imong pagtubod. Siya, sarong dayo, siya, estranghero, daiman langani nasambitan an sa iyang ngaran sa Ebanghelyo. Alagad, siya ang satuyang pangarugan ngunyan. Amen. Matindog po. Nagtutubod ako, sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundagi kan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Tuong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin na nilaman, huli ka ni Espiritu Santo, kiberhen Maria, asin na ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkot sa kagadanan, asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuokan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan,
an sa iyang kadean, daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan, asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama, asin sa Aki, siya kaibakan Ama, asin kan Aki, sabay na sinasamba, asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Sararo sa pagkamuot, masarig kitang magdulok sa Ama na dai nagsasayuma sa anuman na pag-arang nagikan sa pusog na pagtubod. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, padagos na magin dalahigan kan pagkaherak, katuninongan asin pagkamuot kan Dios, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad nin mga paratubod, malikayan niyato ang pagkabaranga, huli sa pagkaungis, asin sa salang paghukom sa kapwa. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga ina na naghahadit, asin napupurisaw sa salod kan sa indang kaakian. Dai makalingaw na magdolok kay Jesus sa paghagad tabang asin ranga. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang sa satong komunidad, maranga asin kamutan kan mga nagaataman sa inda. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magugma sagkod paman sa saindang langitno na eerokan. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos na makakamhan sa mong pailihan asin kusog, kamautan mo na magkasararo ang gabos na tawo, gibuha kaming mapagmangno sa mga pangangaipon kang kapwa, asin dainanggad kami magsikwal sa kiisayman. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Matukaw po. Thank you po. Matindog po. Magpamibi kamo mga tugang, tangani ang sako, asinan sa indong atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Mamibi kita, ako kagurangnan, an samong mga atang, nahuli ka iyan, nahaman ang mga mamuraway na riribayan, tanganing kaming nagdudulot kan mga tinaumo,
magkanigong sa imo man sana mag-ako uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran. Ta sa siring na pagkaherak, namutan mo ang kinakban. Sinugo mo sa mo ang paratubos, mansana. Binuot mong makisumaro siya sa samong kamugtakan, maliban sa kasalan. Tanganing mamutan mo sa mo, anamutan mo sa aki. Sa pagkuyog niya, binago kami para sa imong mga balaog na napatimasang mi sa pagkasala nindai pagkuyog. Kaya kami man kagurangnan kay bakan gabos na angheles asin santos, nagpapahayag nin pagtubod sa imo, maugmang nagsasabi. Maluhod po. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabo ning gabos na kabanalan, kaining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini. Asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini. Ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man nin kalis, asin pagiraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin mag-inom ka ini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinakban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Francisco,
asin kan samong obispo, si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang samong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaitupa na kapagaya-gaya sa imo, magkanigon maging kairas kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesus Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Magdato ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, siring sa langit. At sa Diyos, kakaros araw-araw, itaon mo sa asin patawanon mo kami sa samong mga kasala. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagkarahas sa sugon, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesus Kristo. Sa imuan kadean, asin ang napangyarihan, sirimanan kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesus Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaboronyog,
susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay namapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraon kamo nin katuninungan. Peace be with you. Maluhod po. Uya ang kordero kan Dios. Uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinakban. Paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo, na ikaw magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maoomayan. Ang nawak ni Kristo. Ang nawak ni Kristo. Ang nawak ni Kristo. Ang nawak ni Kristo. Ang nawak. Matindog po. Mamibi kita.
Kagurangnan ang komunyon kan sa imong mga sakramento na sa mong inako, magligtas lugod sa mo, asin kami parigunon sa ilaw kan sa imong katotohan, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw muna po para sa pasasalamat. Pasalamatan po niya to ang sa tong celebrante ngunyan, Reverendo Padre Darius Romualdo. Thank you po, Father. Ang sa tuyang Mass sponsor, De La Vina Family. Salamat po. Asinan Choir, JMJ Youth Choir, kan Our Lady of Prom Succor. Thank you. Ang mga akolito, ang mga nagbasa, asin ang ministro laiko, salamat po. And sa Indo po, sa Indo, ngunyan. Pasalamatan man po niya to ang manihamiento, asin pag-iriba kan PBN Broadcasting Network, asin Converge, sa padagos na pag-aire kan Misa nin Banwaan, na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga, sa Converge Channel 9, asin sa PBN Broadcasting Network, OKFM. Madadalan man po ang Misa nin Banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang Misa nin Banwaan. I-like asin i-share po ini sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atender nin Santa Misa. Salamat po. Matindog po para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. magdako kamo sa pagbendisyon. Ang Diyos na makakamhan, magbendisyon sa Indo kan sa iyang pagkaherap. Asin magpabulos sa Indo kan kaisipan ni nakakaligtas na kadunungan. Amen. Amen. Danay kamong pakakanon sa arugan in pagtubod, asin tanganing kamo magtagal, pabungahon kamo sa banal na gibo. Amen. Biri ko niyan sa indong mga lakad, pasiring sa iya, sinipailing sa indo, andala ning katuninungan, asin pagkamuot. Amen. Asin ang bendisyon kan Diyos na makakamhan, asin ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo, maghilig asin magdanay sa indo, sagkod paman. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pasalamatan taan kagurangnan sa biyayang inako niya to ngunyan. Salamat po sa indo, Gabos.